¿Necesitas merch oficial de tus bandas favoritas? Entonces entra a House of Gods. Con cada compra que hagas en este sitio apoyás directo a las bandas y aportás para mejorar la calidad de vida de muchos animales sin hogar de América Latina, debido a sus donaciones periódicas a diferentes organizaciones de rescate y esterilización animal. House of Gods, envíos a toda Latinoamérica. Immolation, una banda increíble cuando se habla de pesadez. Si hay algo que saben hacer estos chabones es death metal de calidad por donde lo mires. Este año vuelven con Acts of God, que es su álbum número 11, en donde se meten a fondo en otras influencias del metal extremo. Y nos traen canciones muy interesantes y, como nos tienen acostumbrados, también llenas de energía. Es un disco con 15 canciones que alcanza la duración total de 50 minutos con 14 segundos. Es largo, pero no porque tenga canciones largas, sino porque son un montón de canciones. Todas tienen una duración promedio de 3 a 4 minutos, la más larga dura 5 minutos 12. ¿Y qué se puede esperar de este nuevo disco de Immolation? Lo de siempre. Brutalidad y death metal del bueno. En este disco lo único tranquilo que vas a encontrar es la primera canción, que es un intro de poco más de un minuto donde se llevan riffs de black metal y un sonido religiosamente turbio. Después de esto arrancamos con todo. An Act of God empieza demasiado intenso, y después se va controlando poco a poco con un death metal más denso, pero tiene muchos cambios. Tienen en el minuto 2 incluso una parte más melódica, que dura poco y después se lleva una sección totalmente detonante, que sube la intensidad cada vez más. Literalmente esta canción sube y baja todo el tiempo, pero siempre en buenos términos, y es algo con lo que nos vamos a cruzar mucho en este disco. Cambios de tiempo a cada rato. Y volviendo un poco a lo que decía respecto al intro, los guitarristas pisan fuerte en este álbum, con riffs black metaleros e infernales que nos da un sonido de parte de Immolation más oscuro a lo que veníamos escuchando previamente. Esto es algo que notamos en The Age of No Light, una canción de metal extremo centrada en esto, con solos de guitarra épicos y una batería que va por todos lados y no para un segundo de sonar increíblemente rápido. Muy buena ejecución de la misma. Y hay un riff lento muy bueno que siento que lo reciclaron para la siguiente canción, Nose of Thorns, aunque van metiendo diferentes estilos de riffs a medida que va avanzando la canción y se termina descontrolando todo. Realmente creo que la portada refleja bastante bien el sonido del disco, porque es un sonido infernal por donde lo mires. Uno de los mejores ejemplos es esta canción. En Shed the Light escuchamos al mismísimo Diablo cantar a través de Ross Dowland. La verdad, esas vocales que ejecuta el chabón son impresionantes y las sigue manteniendo de una manera genial. De hecho, al traernos un sonido más diabólico y diferente, nos demuestra que no solo la mantiene, sino que la aprovecha bien acorde a lo que componen, y le saca el provecho suficiente a la misma. Da mucho gusto a esta altura seguir disfrutando de una voz tan potente como la de este señor. Las fórmulas de las canciones es algo que me gusta mucho de este trabajo, porque ninguna canción es igual a la otra, a pesar de que se usan casi las mismas técnicas en todas. Distribuyen bien las ejecuciones y hacen del disco algo muy fluido, a pesar de la cantidad de canciones que nos traen, por lo cual no te cansas y se disfruta mucho. La batería se luce en la canción Blood, donde nos dan un ritmo un poco más lento, pero se mantienen en la línea de la brutalidad que caracteriza a la banda y a este disco. Algo más rápido y demencial es el tema que le sigue, que lleva algunos cambios de tiempo y las partes rápidas son una puta locura. Al igual que los solos, hay una batalla de solos en un momento que es porno para tus oídos, literal, totalmente bestial y técnico. Immoral Stain empieza tranqui, dándote un respiro de tanta ferocidad, pero solo por unos segundos. La banda sigue en plan detonar todo, y mantienen esto con secciones con pausas para que resalte el poder de la batería, otras secciones con solos melódicos en el sentido caótico, y una segunda guitarra que va más lento pero ambienta y rellena bien las partes que quedan restantes perfectamente. Lo siguiente arranca con riffs bastante interesantes y progresivos, que se mantienen una gran cantidad de tiempo y solo cambian su tonalidad para no sonar repetitivos, pero es 1 minuto y medio del mismo riff hasta la llegada del solo, que este sí es bien melódico y te da melodía, no caos como otros solos que van más por ese lado. Esta es una melodía muy buena que se rompe con la voz de Dolan. Podría decirse que esta es la canción más lenta entre muchas comillas, porque en la parte final el tema se va al carajo mal, pero es la canción que más tiempo mantuvo un clima más lento y calmado dentro de todo. Las influencias black crean un blacknet death metal y se ven más intensificadas en Broken Prey. Este es mi tema favorito del disco y creo que es el más pesado. Es difícil decir cuál es el tema más pesado del disco porque todos se van al choto, pero sí, acá es donde más predomina el blacknet. Y de una manera muy versátil, porque tampoco es que durante toda la canción mantienen un mismo ritmo. Hay partes a diferentes velocidades y la batería es súper técnica y es increíble de escuchar en este tema. Así como los solos, que son magníficos. Algo de su death clásico sumado a un poco más de progresivo y solos más épicos es lo que nos ofrecen en la siguiente canción. Acá la fórmula es un poco más simple porque no es tan versátil
ni tan cambiante como la pista anterior, pero sí lleva un sonido a lo Morbid Angel que cumple con ser una canción lenta pero salvaje. When Halo's Born es otro de los mejores temas del disco. Velocidad, brutalidad y una sección a mitad del tema donde el baterista se luce completamente. Let the Darkness In es una canción en donde indirectamente toma más protagonismo la guitarra. Los riffs acá son muy pegadizos y muy buenos. Esta vuelve a no ser una canción veloz, pero sí es una canción entretenida y muy disfrutable, ya que lleva el sello de Immolation y también un sonido muy infernal. La anteúltima pista es una pieza instrumental ejecutada de una manera más melódica y distorsionada, un buen interludio para arrancar la última canción, pero considero que no lo necesitaban. Tienen buen material de por sí en este disco, son 14 canciones increíbles tocadas de diferentes maneras y que satisfacen muy bien al oído del receptor. Creo que la pusieron ahí de nazis que son, pero no está mal, simplemente es una pista más, podría decirse. Y para terminar lo hacemos con Apostle, otra canción de Blacknet Death Metal llena de fuerza que presenta una batería que te rompe la cabeza. Riffs mega potentes y geniales y la voz de Ross que es la pizca que le da poder y magia a todo lo que escuchás. Esta canción es otra de las mejores y de las más agresivas, una manera perfecta de terminar un disco como este. Mi conclusión: uno de los mejores discos del año junto con el de Set Your Sails. La banda se mantiene muy bien en todos los aspectos y siguen dando trabajos excelentes. Le dejo un 10 al disco. Producción súper nítida, ejecución descomunal, fórmulas y canciones creativas, y una atmósfera y un nivel de brutalidad muy bien llevado a lo largo de los 50 minutos que dura el disco, los cuales provocan una pared de sonido muy sólida. Si aún no tuviste la oportunidad de escuchar este disco o a Immolation, Acts of God es súper mega recomendable. Una locura de principio a fin.